chosen vessel. Anui pau ne teleu cheu ra se, kelâng lube duibung cheu ra mei, kelâng lube heli cheu ra mei, kelâng lube chilimchi cheu ra mei, zi kau le kecham cham pe kining, kining kau zai sui ze. Kane nang chu mâ kat ka teilung mak kai dau lakbe ziegene teilung ra hangge kelâng gai dibe merua chang ze bambe kau lei. Chipau rasam sa gai lau ze, tariam dui kang ne kai ze bam ziene, a lung chang lei, misui chang lei, kacheube ze sa gai lei, chuna rasam mibe sang zene kelum gai gun te ne mai lei. Anui peu Tingwang gau, ningchu tua ningchu tew sang lei, i lui mâ cham mâ lei su du, nang gu mina ka'nchime heziakatme herui ne pui ze, rang ne pupum teipat ze bamme dui kang, lui pume dui kang, zuage ning samki pemi kungme sa ra ziene sap kai ze lamui lei. Mui lei ria ne ning samki pemi kungme sap tat kai luage, keseume leine dage pei na hangge lutau gaibe chang lu ze, zuapat kedaibe luage, heruibe ne tâtewchi ne pui ze zuapat le lu ra ringka'nchim ne ngua ze sa gaibe chang gai lau. Zene wi la la ne kap kename dau rabe leine teimbia gai, zene mimi ge anui dum ruage pete peneu pung lu ze hereu ze, rasam ziegene hereu ze leulie ze tau ze bamme mei, chipaume leine dage peichu nai sing ge i li ngua chang gai lau. Zene wi la la ne kap kename dau rabe leine ge teimbia gai lau. Nazareth Jisu Khrista zine anui peu Tingwang dage kang a ki ze kelum lei. Amen. Chosen vessel. Kelâng lube duibung, kelâng lube ringsungbung, anui gu cham cham mei. Kelâng lube hegambung, kesa ge zene hegambung, kesa ge zene tingsungbung, kacheu ramme pelane lamui lei. Kane chipau ramme leine ze, acheu ze, anui gu kecham cham ze bam ta lei su du, nang chu za, achu za ne, ra ne, tei tâtew rabe merua hangge kelâng gai dibe kau de lei, cheube, aigene anui chi lu lei. Merua chiambe peu ne, mâ chiambe peu ne dekau tewpat kai lau. Heli tei mak kai dau lak de lei ze, heli peluikibe tew lu ze chiam gai lei. Mpuang lei ze tei mak kai dau lak de lei ze, mpuang ze chiam lu ze, acheu ze pa ne tewpat kai lei. Tali hang lei ze chiam chiambe peu ne chiampat kai lei. Ketia lei ze chiam chiambe peu ne chiampat kai lei. Hekuâ lei ze chiam chiambe peu ne chiampat kai lei. Aipau ramme leine, ziemmena ne teilung mak kai dau lak pe ram lei. Dadegane, chiam chiambe peu ne chiam lu ze, zu ra hangge kam gaibe lei. Dadege chize tei ra kannangbe peu ze wang ze pie gai de lei. Pie gaibe luage, aipau hepiak ze pelui sang lei, i tei mak kai dau lak de lei, lui lei. Zene aipau hekuak ze pelui de sang de lei, i tei mak kai lui mak kai dau lak de lei, ze pa ne cheu ze kepa lu de lei. Aipau heli ze tei mak kai dau lak de lei, ze kepa lu de lei. Acheu ze kepa lu ze pa ne teilung ze bam lei. Chigum ze namai, anui, herakiangna leine dege, hename ze tei ra hangge, chau ne tei gai ra lau, the limitation of God. Tingwang ne hap ze, chau ne hename ze tei gai ra lau. Chau ne hename ze ba gai ra lau. Chau ne hename ze peluikibe, to mold, peluikibe hangge cham gai ra lau. Tingwang ne hap ze bambe kau de lei. Tingwang ne hap ze bambe kau lei. Dadegane, Hera ne ningchu kelang gai de lei, achu kelang gai de lei. Namai merua, anui ne tei mak kai dau lakbe ziegene, kelang lu ze, cheu ze, kepa lu ze, teilungbe gum ze. Namai ya ne, nang ringting kibe, nang runne, nang chu teichibe be ziegene, nang runne, nang pum ze consecrated for the glory of God. Ra hang ze ngeudibe hang zene, nang pum ze peipenchi gai ze, nang heleu ting, nang rahang ting, nang pum teichibe be ziegene, Hera ne namai ya ne, nang chu teilungbe merua hangge teleu gai bei de lei, kepa lu de lei, kelang lu de lei. Chosen vessel. Petâu dibe merua hangge. Tei tâtew rabe, teilung rabe, heduibung hangge. Teilung rabe, ringsungbung hangge. Teilung rabe mpuang hangge. Hera ne ningchu kelang lu de lei. Chipau zene nang pau rega lei. Nang pau rega lei. Chiam chiambe peu ne, heli lui gai bei lei su du. Chige hedui ze chau ne tuakpat dai ra se. Tuakpat kadai rabe peu zane, nang ne tuak dai ra chang de lei. Tali hang tewpat kai lu ze, hetalang rabe peu ze chau se, nang de lei. Nang ne talang dai rabe peu de lei. Hegili hangge tewpat kai lu ze, chau ne chipau hegi li ze lang dai ra se, nang ze hegi lang rabe peu de lei. ’Mpuang lu ai lu ze, chau ne dui tuang ra se, nang ne tuang rabe peu de lei. Ketia tewpat kai lu ze, chau ne chize ki dai ra se, teilung ra se, nang ne ketia chang dai rabe peu de lei. Hepiak hangge tewpat kai lu ze, teiwang gai lu ze, chau ne chize teilung ra se, nang ne teilung rabe peu de lei, nang ne ’nji gai rabe peu de lei, nang ne ’nji gai rabe pui de lei, nang ze teilung rabe pui de lei, teilung rabe peu de lei, merua pe kang ne tewchi lak lei, tatchi lak lei, kane pampaupeu, kelang lube peu, lui lube peu, nang ne chize teilung gu de lei, nang ne tâtew gu de lei. Chize merua ze perunne dung bam lei ze mâ tau wang ga lei. Kane merua ze tei tâtew ra lei. Chipau merua tei tâtew rabe zene chau lau, ziemmena de lei, samsanda gaibe kau de lei, vessel ane. Sam ne sanda gaibe kau lei, kane ziemmena zu rang lei. Dadege ziemmena dage, chi tâtewpat rabe ze, daikau ne tew ra lau, daikau ne tew ra lau, daikau ne hedui chang ra lau. Hedui bung hangge kai rabe ze, daikau ne hedui chang ra lau. Nang dage, herui ne pui ze bambe, nang dage taibe tew nei ze bambe, nang dage taibe tew ze bambe, nang dage kehungbe bambe, nang dage kanggiabe bambe, nang dage gingchibe lichibe bambe, Hera hangge tâtew neibe, aipau ramme zene nang gu tali ge pui ze bambe kau de lei. Aipau ram zene nang gu hedui bung ge pui ze bambe kau de lei. Aipau ze, hedui bung ze, hepiak ze, tei lu ze, nang ne chipau ramme leine ze, ninna zu teleu wang de lei, peipat kau de lei, teleu de lei. Chipau zene nang gu talent de lei. Nang dage daikau talent bam lau. Nang dage daikau ne tâtew rangge Hera ne talent pei gai ze bam lau. Chipau talent tei lu ze, teipung sa tat ze bambe, tei tâtew ze bambe ze, aize tei tâtewbe merua chang de lei. Chipau hang ziegene Hera ningchu kelang gai lu lei, chibe Hera sam ne ngau lu lei. Dadege namai aige anui ’ntau dam ze bambe leine, anui ’ntakube ziemmena mak lei. Nang dage mâ kat ka petau dibe, Hera ne ningchu kelang lube ziemmena lei. Nang dage mâ kat ka teilung ze bambe, petau dibe merua kat chang ze nang bambe kau lei. Nang pau rega zu lei. Mina ge kie taibe tew nei mi ne, perunne pechu teleu lu makbe ziene, Herakiangna benai, Hera ne teilung ’nzau lak ta ta de lei, tupat kai ’nta de lei. Kane nang namai, nang gu societyme je, hemame je, Herakiangna ze, teleu rabe nang dage, kungkanggiabe pui lu ze, nang tâtew ze bambe ze, Hera ne ningchu kelang lube ziemmena de lei, nang pau rega zu lei, kacheube, aigene anui chi lu lei. You are a chosen vessel unto me. Nang zane a hangge kelang lube, a hangge kelang lube dui bung de lei, mâ bung de lei, ringsong bung de lei, cheu lei. Chipau zene, kenieme tâtewbe, 9 gu 15 ge. Saube, Tarsasipeu, Hera zu chi lu mak pe lu ane, Christian zu deisa ze bambe kau lei, Christian ze deihereu ze bambe kau lei. Dadege pa Jerusalem ge tingkum meram dage wangkeu lu ze, acheu ze Christian de lei, mipui zu mipeu zu, kedau dau ze nim lu ze bam ra hang ze, tingkum da hedau ra wangkeube kau lei. Wangkeube lu ge, Damascus, wangkeu chang tena ge, ringgibe ’nzelpeu zu hedau lu ze, sirba ga ze, pemik che ngau ta di lei, kaukeu de lei, kumkeu de lei. Nang chau lau, Saulbe ne kaneu lei, Tingwang ne. Nang ne deisabe peu I de lei, Tingwang de lei. Sau paube zu ze, achu ze pa Christianme zu deisa ze bam la Saulbe ku ze bam da, kane chuna ne pelung heli lube changge Paulbe ku dai da. Dadegane, namai, Saulbe, Hera zu chi lu mak pe lu ge, ziemmena Christian zu deisa ze, deihereu ze, Hera zu deisa ze bamme kau lei. Kane Khrista nai penai hedau lu ze, Hera ne pechu ku gai lu lu ge, You are a chosen vessel unto me. Tingwang ne pechu cheu lei. A hangge, nang chu cheu ze, meruakibe hangge, heduibung hangge I ne, a hangge nang ne, I ne ningchu kelang lu de lei ze, Tingwang ne kacheu lei. To preach the gospel with unrich people, with the least rich. Hera zu chî makme dage Hera sam pau chang gai ra. Hera zu chî lume mina chamme dage pau chang gai ra. Tingwang ne pechu cheu lei. Dadege Paulbe ze, Tingwang ne pechu teitatewbe merua hangge, kelang gai bei ze, Paulbe ne takdibe tew ze bam de lei. You are calling to be filled with spiritual treasures for the nation. Nang chu ze herui pu de pui ze bam de, heubung chang lung pe ze mâ kechang ze bam rangge kelang gai de lei cheu lei. Chipau ziegene namai, Hera ne nang chu anui chu kelang lu ze bambe ze, herui ne pui ze tâtew gai ra, tew ze tew gai ra, tew ze bambe peireige tewsi gai ra, kengau zai ne tew ma ra, pesie gene tew ma ra, lang gai bibe ziegene tew ma ra, kane Hera ne chu ku gai lei kacheube chi lu ze tew ra lei. God chosen people can do all things. Hera ne kelang gai lube ziemmena ne mâ leine ge pe dage tew ngam le buibe lamui lei. Teku chim tew ze, Hera ne ningchu kelang lube zu. Chipau ziegene, Hera ne ningchu kelang lube merua chang ze bam lei gum ze, anui tâtew mi ra lei cheube, anui chi lu lei. You are chosen instruments. Jeremia lesi gene, nang â ne cheu ze, kelang lube merua de lei cheu lei. Namai â ne Tingwang ngeudibe hangge nang chu a chu Hera ne kelang lu de lei. Namai, hename ramme zu, acheu ze peluikibe teleu ra hangge, Hera ne nang chu ku gai de lei. You are the potter, heu ke lei. Hename ze tepum dei nia de lei. Zaine nang ne helitewbe peu de lei. Tingwang ne, Bible gane Tingwang ne helitewbe peu lei. Anui ziemmena ze, acheu ze tepum dei nia lei. Kane namai i ne aige sa gaibe ze, Tingwang kelei gene, nang tâtewbe peu chang ze bam zene, nang ne helitewbe peu chang gai ke lei. Hename dui kane dei nia chang gai zu ke lei. Hename ramme mâ si chi mak lei. Penui telung i sang teichu gaibe, pe pum zu tewbe pui chang gu lei. Pe pui ga gene pam chu ze, pe pui ne pe peu ne, penai tew rabe sa rabe na ne, ’nza ze, teleu leu ze, hangleu gai chu gai bi ze, acheu ze gi kagibe peu tew, tewsa kagezibe peu tew, hangleu tewbe pui tewbe peu chang ze, tat ti gu lei, hename ramme, chipau cheu mak rabe ziegene, nang chu teleu ra hangge Hera ne ku gaibe kau de lei. Dadege nang â ne mai, heli ga teleube peu de lei. Hename ramme penui suage, daikau hang gu mei chi mak lei. Penui dui ze tew ze, penui dui lam gene, miramme pham tew ze, ziemmena pham tew ze, acheu ze, penui ngau ze, acheu ze, pesuikibe runne pui ai, lunghang de ra peki chi mak che bambe kau lei. Kane namai nang hena zu kateleube gene, hename lui ze, acheu ze molding in the good shape, peluikibe hangge, nang ne teleube be chang gu lei. Chipau hangge Hera ne ningchu ku gai lei. Helitewbe peu ne, kedei bam yibe kat teleu ’nchi gai lu, kedei ze su de lei, kedei ze su beibe luage, mi ne ning gaibe tak kane kedei ze, a lei, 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 lei ze bam dau lei, pechu su kete, su, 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 su lu, acheu ze chige, hedui zu gai kedai lei ning. Hedui zu gaibe luage, a lei lei, lei lei ze, hedui zu lu ze, puak kelui ze lei, puak kelui gaibe luage, deinia ram ze mi ne ning gaibe tak ge, a lei, a lei lei ze, bam chip ka de lei, puak lu ze ne keta dai lei ning, keta ze hetau, tau tau luage, deinia ram ne a lei lei, a lei lei, lei lei, bam chip ka de lei, nam zu kateleube aigum nau lei. Nam zu kateleube aigum nau lei. A lei, lei lei ze, acheu ze, deinia, pu lu, hedui zu lu, tau kelui, puak kelui, henet, henet ne lu da ga kane, heli lui hangge cham chu dai lei, heli lui hangge cham pe dai lu ge, ’ndi pat de lei, pe guang ze ketui wang dai de lei, a lei lei, lei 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 ze, hei bam ra ’nnum de lei mi ne, pa heli ning gaibe luage. Acheu ze heli pelui hangge, pelui ki bang ge cham, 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 cham lu ze, tei keda pei gaibe luage, heli pelui kesang da, ze, acheu ze teleu pat ke lei. Chipau changge nalangbe pe, hemi ne lu dai rui lei. Helitewbe peu ze, hemi ne lu pi dai rui lei. Acheu ze, mi chi ka hei ka, bam gene, heli ze ru dai lei, ru tei ge tat ze ru ge, a lei, a lei, a lei lei, bam ra gum lei, pa li hang ning gai de ga. Heli ze ru, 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 ru kane, ru mi da, cheu ze, lupat kai ga kikeu aige, keng, keng, kikeube to, to ru mi mak ramme to, to ga cheu ze, ngai keu ze to proi ta gu lei. Kane ru mi di li ramme, keng, keng ru mi da. Chipau li ze pelui tew zun, lu ze pat ze, achai ki ge zu ra kai de lei. Kai da ga, heguang ki gu kangguame ramme tatpat lu ze, uipau heli lui ze ngau de sang lei heu, heguangme ne tei kezei lei heu, heguang ki, veranda ge kai kezei lei heu, heguangki common room ge kai kezei lei heu, heguangki kelungme ram ne teiwang kai da, heguangki kelungme ram ne teiwang kai lu, hera pa peluikibe kai da, hera pa peluikibe kai lu, heguangki kegup ge dung aibe lu ge, ngau de sang, heli ngau i ra gum, heguangki kezei ntei, mâ pa kai ge bei ge heli ze ngau tew tew, heli pie ge ngau tew tew. Kenu ka pechu teleu mak pelua, heli lui peluikibe ga kateleu pelua li la kasangbe kau. Kane chuna teleu ta kai de ga, heguangki gu merua kezei tei ta lei. Heli tewpeu ne cheu ze kateleu lei. Heli kateleu tewpeu ne cheu ze kateleu lei. Dadege namai, anui ziemmena ringting kateleube ze aigum de lei. Kateleube luage hereu desang lei. Kateleume dui kang ze hereu zu lei desang lei. Lei zu lei desang lei. Mi ning zu gap lei dau gu lei. Keleibe pum lei pung ziegene, mi ra tabe chui lei dau gu, deikau kum lei dau gu. Leuse du, namai â ne, aipau napoi ramme, pesuitew makme dui kang zu, nang gu herakiangname dui kang zu, Hera ne ningchu kai beibe luigum ze, Hera ne ningchu kelang lube luigum ze, Hera ne ningchu tâtew ra ku beibe luigum ze, nang ne, Hera ziegene, Hera gu heguangram mang ziegene, Hera gu heguangram ge peize, karinnabe kelak chang ma ra ziegene, Hera gu heguangram ge, tinggîmram ge, ngau'nsang makbe, herakiangna chang ma rabe ziegene, name ramme mâ sie chi mak da ze, keringbe mpui ketei gai ze bambe, Hera sam ketei gai ze bambe, tinggîmram rasam ketei gai bambe. Penui telung teichi rabe, penui zaili teichi rabe, arui ne pui ze tâtew rabe, aipau ramme leine teleu ra hangge Hera ne ningchu kelang gai bei de lei. Nang kelang lube merua de lei. Tingwang ne teitâtewbe merua de lei. Nang Tingwang ne teilungbe mpuang kat chang ze bamme kau de lei. Tingwang ne tâtewbe heki merua chang ze bamme kau de lei. Tingwang ne tâtewbe kepeu kat chang ze bamme kau de lei. Tingwang ne nang chu teilungbe heli kat chang ze bamme kau lei. Tingwang ne teilungbe tali chang ze bamme kau lei. Tingwang ne teilungbe sali kat chang ze bamme kau lei. Tingwang ne teilungbe gili kat chang ze bamme kau lei. Nang ne miramme ’nzei karei mangge pei gai kansui la lei. Nang ne miramme kanangbe ge nga gai kansui lei. Nang taibe tewbe hangkat lei. Nang ta kedi tewbe hangkat lei. Chipau zene, Tingwang ne pau hangge ningchu kelang gai mak mei. Tingwang ne pau hangge nang chu achu kelang gaibe lei ze, anui pau rega zu lei, anui ziemmena kedime kat lei, nang kedei peireige ’nchai lei, nang kedei peireige ’nchai lei, nang kedei peireige kebabe de lei nui, nang kedeireige kebabe de lei. Chipau ziegene namai, anui ringting ge, you are chosen vessel. Nang ze Hera ne kelang lube luibung de lei, merua de lei, acheu gaibe luge, deizeu ge anui sui lau. Chidaze Hera ne ningchu kelang gai dibe aipau merua ze teimi ze tei ke lei. Kalungsang gene tei ke lei. Tewnei ze tew gene teilung gai ke lei. Tewnei gene tei tâtew gai ke lei. Aipau ringting yibe tei lu ze, nang chu achu saupat kadaime ge, nang chu le deikau lakbe ziemmena pei tew dai di se lau nui. Nang gu herakiangname ne teilung dai dau lak tibe, taupat tibe merua pei chang dai di se lau nui. I challenge tew gai lei. Nang chu Sunday school teacher sangge, zene herakiangname ne teilung ze bam luge, nang tâtewchibe ziegene, hename ram lei ze pe lungwang chang, pe puibe peu tew dui kang lei penui lungwang chang ze bam lei. Kane mina helei ge dai pe luge, ziemmena ringting perunne pechu teichi lu mak dui kang â ne, keraibe su sia ze, pastor deacon le tei dau la, herakiangname le tei dau la, Sunday school department le tei dau la, pechu ze teihung kesang ze, acheube le pelane pat dai di di lei, acheu ma ra, acheu ma ra lei. Kane Hera ne ningchu kelang gai dibe merua chang ze bambe ze, nangnui pau rega zu lei, anui pau rega zu lei. Namai nangnui ziegene herakiangna pe lungwang chang ze lamui lei. Namai nangnui ziegene herakiangna pe sui ze lamui lei. Nang ne namai hename lui herui gaibe ze officer hangkat pat gu lei nui. Nang ne namai hename lui herui gai ze bambe ze tâ kedibe tewbe ziemmena hangkat pat gu lei nui. Nang ne namai hename ze keringbe mpui ge zu gaibe ze tinggîmram ge pa rimna de ra, tinggîmram ge pa, pechu ngau kansangme chang gu lei nui. Namai na hena zu teleu ze bamme ze, aize Hera gu heguangram tew ndi tew ndi ze bambe ziemmena chang ze bam lei. Pau ziegene, nang chu achu Hera ne kelang gai lube ziemmena de lei kacheube anui chi ra lei. Mary le zu, God had chosen for his de lei seu. Leusang tanchibe pui Mary le chu ze, Hera ne pechu teilung rabe merua hangge kelang gai lei. Chipau ziegene Mary le ne cheu ze sa lei. I â ne Hera ka'nggiabe ngau lube pui de lei ze, leusang tanchibe pui Mary le ne apau leu de lei. I â ne Hera ka'nggiabe ngau lube pui de lei ze, pa ne Hera zu suang lei, pa ne Hera zu tuâ lei. Chipau ziegene namai, Tingwang ne nang chu teitatew rabe merua chang ze teilung beibe ziegene, teilung ra hangge, duibung kat, heli kat chang ze teilung beibe ziegene, nang Hera ka'nggiabe ngau lube pui, ngau lube peu de lei nui. Chipau ziegene Mary le ne cheu ze sa lei. I â ne Tingwang luntewbe pui chang de lei ze pa ne Hera zu suang ze, Hera zu tuâ lei. Chipau ziegene namai Tingwang tâtewbe pui de lei, Tingwang luntewbe pui de lei, leusang tanchibe pui Mary gum ze, nang lei ze Tingwang luntewbe pui de lei kacheube anui aigene chî lu lei. Chipau ziegene, namai Hera ne aipau tâtew ra hangge, Hera ne kelang gaibe kau mak lei, nang gu herakiang ne kelang gai mak lei, nang gu pastor deaconme ne kelang gai mak lei, eu lei, penui ne kelang gai lei kane, Hera lungning gene ningchu Hera ne kelang gaibe kau lei nui. John 15 gu 16 gene rang gum ze, Hera ne ningchu kelang lube kau de lei. God has chosen you. Hera ne ningchu kelang lu de lei. Aize anui mirunne zu kakelang mak lei. Pastor deaconme ne kakelangbe mak lei. Kane Sunday school name ze penui lui ga ze lungchu gu da, teleu mi lu mak lei za. Kane nang ne teleu gai bi ze, mâ luitewbe, meram chang changbe, meram pia piabe, meram ro wang dau lu buibe, ziemmena teleu gai rabe, Hera ne nang dage rezie pei gai bei de lei. Zai penui zene, Hera guangram ze tew'ntiu de lei, cheube, aigene chi lu lei. Chipau ziegene, namai aipau Hera ne kelang gaibe ze, anui Hera hingnam ze, tew'nput ti se lau nui. Hera ne pei gaibe ze, aipau gu talent ze, nang i tew'nput ti se lau nui. Kane, aipau Hera ne pei gaibe ze, anui tei mi ze, tei ra de lei, tei ze bamme pereige, tei ra de lei. Mi ge tei kelam ze bamme dui ka tei mi mak kai sia de lei kacheube, aize i rang gai de lei. Rasam sakbe ai de lei, sakeu sakge mosui dibe bam zai. Rale kangkime lume lau, aube sap lai kai dibe sam ke, cheri me leine dage, ze ramme hingnam gai lau. Amen.